Чӑваш Енри уголовлӑ шырав ушкӑнӗ юнашар регионти икӗ арҫынна тытса чарнӑ. Вӗсем ҫын пурлӑхне хапсӑннӑ. Пурӗ сакӑр тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Пӗрлехи тӑкак 65 000 тенкӗ. Уҫӑ выртакан ӗҫ пӳлӗмӗсене кӗрсе унта ӗҫлекенсен япалисемпе укҫи-тенкисене илсе тухса кайнӑ. Ҫак йӗркепе икӗ кун хушшинче Шупашкарти тӗрлӗ организацисемпе учрежденисенче тӑрӑшакансене ҫаратнӑ. Полици уйрӑмӗсене шар куракансем пӗрин хыҫҫӑн тепри заявлени ҫырма килнӗ. Йӗрке пӑсакансене тытса чарма кӗске вӑхӑтра преступление хирӗҫ кӗрешекен мероприятисем йӗркеленӗ. Видеосӑнав камерисем тӑрӑх хура ӗҫ пурнӑҫлакансене палӑртнӑ. Ҫапла майпа преступлени тунӑ тесе шутлакан ҫынсен Мазда маркӑллӑ автомашинине Кӳкеҫ поселокӗнче тытса чарнӑ. Водительпе пассажира ҫывӑхри полици уйрӑмне ҫитернӗ, руль умӗнчи Чулхула ҫынни пулнӑ. Оперативниксем пӗлтернӗ тӑрӑх автомашина багажникӗнче карас телефонсем, инкек тӳсекенсен докуменчӗсем тата ытти хаклӑ япаласем тупнӑ. Йӗрке пӑсакансенчен пӗри Челябинск облаҫӗнчен 37 ҫулхи арҫын. Вӑл ҫынна вӗлернӗшӗн пуш уйӑхӗнчен федераци шыравӗнче шутланнӑ. ШӖМ ӗҫченӗсем Челябинск облаҫӗнчи ӗҫтешӗсене пӗлтернӗ. Халӗ следстви пырать, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ.